Khua khatah Cingno le Thangno om in ah, amaute nih pen Zomi Nam Ni simkhawm dingin ah hong kiciam uh hi. Ka u Thang e le, pempa ma koi a om a le, ei Zomi Nam Ni pai ding lawp lo a ci a. Amah kei tawh pai ding lawp lo maw le, tutan tangtung lo. Koi a om ai tam maw? Cingno. Oi. Susu te sai ngei a mi puan kisia nengnang e. Mawtaw tam nengnang. Sese. On da hui tawmno na ngak lai o Cingno. Aw le u Thang, kingah lua e. Cingno. Oi. Nang tawh Zomi Nam pawi paikhawm ding hi peuh leh, suangtum cih khawng ka suih khah khang phamawhsak keng. Nang tawh hi peuh leh lau nei keng e. Hong ding ve Cingno aw, na omna pan hong ding ve. Aw, hong tung ta maw u Thang? Tung ta ngei Cingno. Cingno, tuni nang tawh Zomi Nam pawi paikhawm ni cih ciang maw? Nong ngahna sawt ta na? Sawt lo nai sam kei u Thang, minute 10 khawng bek pai pan in teh. Nau ciak kei ci. Hong maisak aw Cingno, kei nang a dinga hoih nuam lua, vam nuam lua in maw? Ka puansilh 10 vei bang laih, ka bombi nga vei laih, ka khedap thum vei laih, ka samza cial pen khala thum bang kap e Cingno. Wow, za. Tua teng tawh zeka hi ngei maw Cingno? Aw, na hoih mah ve. Na hoih ding mah hi e le u Thang. Cingno, tuni nang tawh Zomi Nam pawi simkhawm ding cih ciang kei lawp lua, tha ngah lua, angtang lua, kipak lua, lungdam lua. Ala a lua tam sia le nei nai. Midangte tungah lua sam kei, nang tung bek ahi e Cingno. Phadawm ei le u Thang. Cingno, i pai Zomi Nam pawi i pai khop ma khat vei ngen ning maw? Hong ngen o u Thang. Na fek sun khawng hoih tam. Ka laisai Cingno, tuni Zomi Nam pawi ni a maw, ken mi dan den a zong mi tampi mu khin maw? Nikten puansilh Zo puan tawh mi tampi ka mu hangin ah, nang a dan a a vam, a etlawm le a hoih sitset khat zong mu keng ei Cingno aw. Hi maw u Thang, lungdam sia le, khat vei hong en phapha sin aw le. Ka laisai na kipei dan vanleng kipei bang. Lungdam sia u Thang. Na sam bang hen kei le cin muvanlai bang dik Cingno. Cingno, vam lua cia i maw? U Thang, nang na puan he. Zo puan la na silh kei a, tuni Zomi Nam Ni hi lo maw le? Cingno, kei hih dan pai ziau ni. Hih dan ziau cih bang om thei lo ding e. Zomi khat na hih nak leh Zomi Nam Ni a Zo puan na silh ding ngai ve. Cingno, Zo puan ka silh lohna hang bulpi gen ning maw? Kei zong silh sawm lua, zan nitak ka khut tawh ka sawp sitset satpiang tum nga bang bei. Ala. Ciangin a zan ai cia ni suak lo in ah na keu lo. Den a zingsang na keu nai lo. Zomi Nam pawi pai ma a keu ding deih lua kei cianga puantaihna tawh mi pu taih kei maw? Ciangin a tuni pen Zomi Nam Ni cianga ngam ngaih la khawng sa kawm, ka puan en nawn lo. Pianna vang khua mu bang hong ngai ing e. Tua kawmkalah ngapik kan nam sia ci, veng le pamten Zomi Nam Ni khawng ngapik kang didih sia cia ka paupau kawmah ka puan kel le ka puan na kang. Tua tawh silh thei nawn lo hi ngei Cingno, maisak o maw? A cih zezen, Zomi khat hihna Zo puan khat bek nei maw le nang? Cingno, khat bek nei, kang tai cia lem nawn lo. Hih dan pai ziau ni. Ala, pai ziau cih bang om thei lo ding e u Thang. Kei lei man nawn lo e a dang. Lei man lo, hih tengah thoksak lawm a se a, hih zah a puan sai tam. Zuali om e, Masu saite om e, OK Market om e, Lunbeuh om e, Angela Don om e, CPH Market zong om e. Tuate ah na pai lecin khat tete na nei mah ding hi ven. Cingno, hih dan paikhawm ziau ni, hua lai pawi tung leng zong kei dan a silh lo, a nung lamah om inteh. Hi thei vet kei u Thang. Mi tawh kiteh lo ding. Ei pen ei mite mi, amau a silh kei leh zong en i silh ding hi. Cingno, tua bek tham lo, hih ci paikhawm lel ni, ka um maw inah, Zomi Innkuan makaite khawng a silh lo khawng om kha thei maw, pai lel ni. U Thang. Hi thei vet kei. Nang pen Zomi pasal khat hinah, Zo puan khat bek nei. Tua nangawn, tuni hong silh lo cih mahmah. Hi thei kei, tua ahih manin ah tuni in ah kikhen ni. Ei pen i kikhen ni ding hi ta hi. Oh my God, Cingno, a bang ci zenzen na hi a. Zo puan silh lo tawh kikhen cih bang ken za nuam keng. Ka mawhna liansak si cia. Na paitan ni ngei maw, hi teng pan a kikhen hi ta hang e. Zong len nawn ken la. Khut kile pai khawm ni. Pai khawm ni Cingno. Cingno. Hong taisan kei ning nong ci. Hong nusia kei ning nong ci. Cingno. Cingno kap kei ve. Cingno. Cingno, na paisuak ma na no thang khat ve ngen kik ve, kisik kik kei ni te. U Thang. Kisik kei ni te. Zo puan la na sila U Thang. Zomi ka hi hong bawl Pasian min phat ning. U Thang nang bang hang hong khemkhem na ia. Na na Zo puan a sil lo na na la nong om a. Cingno, hong khem hi keng in maw? Nang ka it ka ngaih Cingno in. Zomi bangzah ta it leh i Zo ngeina puante bangzah ta thupisak cih ka theih nop mana tua dana hong ngiansan ka hi hi. Daw Cingno aw. U Thang, tua dana kingiansansan kul nawn maw le, ei zah ta kithei khin a. Lungdam aw Cingno, tua dan Zomi na it leh Zo ngeinate thupisakna ka muh ciang maw, kong it kong ngaihna lian lua. Bangzah ta lian a ia U Thang? Uang geleng. US gambup ah state teng kigawm sang kong it kong ngaihna lian zaw lai in cia Cingno. Wow. Lungdam si nge U Thang, nang in a hizah lian ka neih khak. Kingai Cingno, kikawi ni. Lungdam mahmah ei le, ko gel tung pan tomno drama tua ciang ci ni in maw? Hih drama deihna bulpi ahih leh ei Zomite i ngeina pawite i sim ciangin maw, i Zo puante silh kei leng hamphatna le phattuamna tampi tak kitan thei cih deihna bulpi ahi hi. Tua bek tham lo in ah, a nung lama ahi zongin a koikoi a om maw, Zo puan silh lo a pawi simte i kitheih nading deihna bulpi zong ahi hi. Tua bek tham lo in hih drama lahna kei guak senpi lo ah maw, a senpi nadingah hong uh Cingno Liakimte tungah zong lungdam mahmah ing. Thangno hi Paul Thangpi tungah zong lungdam hang e. A biakpi tung vua khamsa mi ta maw guai.